Ah, mais Zara, tresadennoù extra barzh. N'hall ket d'ur tresadennoù en-dro. Ma faot dit, met n'eo ket ar pal. D'accord. Salut da holl. Splann eo hiziv impliet kalz re a blastek bar vuhez pemdez. Unan deus an dra aezetañ d'hor barger a zo doalri hag hiziv omp diemeret gant Florent ba Pleuwigner evit fardañ doalri aezet ha prum. Eh, ber da soavañs Tangi. Salut Florent. Tre. Hiziv deus tu all ar c'hamera. Ya. Evit cheñch un tamm. Bon, gant petra war-dez doalri? Gant soavon Marsilha, dour berv, bicarbonate sodium hag gwinegr alkool. Aes-tre d'ober, n'eus ket met kemmesklañ an traoù, en urzh mat memestra. Un urzh Un urzh a zo memestra. Okay. Ma gemmeskez da skouer ar bicarbonate sodium gant ar gwinegr gwenn. Ah, gwinegr, spoum! Ya, oh, vo farsus. Klask vo. Gant petra vez komañset? Neus da gentañ ar pal zo rasklañ. Hop là. Soavon Marsilha, mosan. Ma vez un tamm penaos lejirak e vez gwerzhet pailhetennoù soavoñs, mais Florent neus c'hoant de lakaat ran de labourat. Komprenet. Ar soavoñs a-bezh vo rasklet? Posubl eo, mosan mod nebeutoc'h a labour àr-lerc'h. 40 grammat. Ah, mais re dija. Ah, ya, ya. Ah, mais n'eo ket kalz benefit. Ah, non, non. Mat eo. Ne benefit, Tanguy? Met ul litrad a dour-walc'hiñ, n'eus ket met nebeut-tre a soavañs barzh benefit. Ok. Bremañ, pezh vo graet, e vo lakaet ul litrad a zour barzh, a dour berv. Teuet vo ar soavañs barzh. Ya, sañset alors kemer a raio un tamm amzer. Ouzhpennet vo ar bicarbonate bremañ peogwir e gemero e gemero un tamm amzer memestra. Zo revez hag eñ out deuet a-benn d'ober pailhetennoù fin-tre pe amañ e oa un tamm brasoc'h. Ah, ya. Se zo revez ar soavon. Neus ar bremañ ar bicarbonate em zo ul loiad vras. Loiad bras WC? Ouais, bon, ez eus kalz memestra. Ah ya, ul loiad bihan quoi. Bah. Bihan. Une WC? Ya, mat eo. Sañset omp laoskel memestra da deuziñ trankilik un tammig. Mais relomp war-lerc'h ouzhpennañ neus ar gwinegr. Neus ul loiad vras ivez. Ah, mais Zara, tresadennoù extra barzh. Un tamm spoum. Ya. Un meken? Unan zo trawal, Na n'hall ket d'ur tresadennoù en-dro. Ma faot dit, met n'eo ket ar pal. D'accord. Bon, ar wech kentañ e rin daou litrad. Evit lakaat daou loiad barzh. Mat eo? Mat eo, mat eo. Aze, da c'hoût ez eus un tamm spoum memestra peogwir hon eus lakaet ar bicarbonate hag ar gwinegr kazi war ar memes tro. Sañset e c'hortozomp un tamm muioc'h etre an daou evit lakaat evit laoskel amzer d'ar soavon da deuziñ mat, mais bon, mat eo, mat eo mosan. O c'hoût neuze ar bicarbonate a servij da sikour ar soavoñs da netaat hag ar gwinegr a servij evit ma vije ket ken reut an dilhad ur wech, wech gwalc'het. Ça pep hini neus Dilhad flour. Zen ivez. Waouh, brav. Hag ne lakaez ket penaos eoul-esañs mar? Posubl eo, posubl eo, me ne ran ket. Ne ran ket, memes tud zo na lakont ket gwinegr, gwinegr alkool e-barzh, hein, gwinegr gwenn mosan. Ah non. Posubl eo gober just gant dour berv soavon hag un tamm bicarbonat, ha mat pell zo. Me ne ouzhpennan ket peogwir e gavan eo dija c'hwezh vat gant soavon Marsilha. N'eus n'eus ket dem. Ha neta dra mat? Ya, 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 mais dre vras dija ret eo goût n'eus ket dem lakaat dour walc'hiñ evit, evit netaat an dilhad. Peurliesañ pa lakaez just dija bar mekanik gwalc'hain an dour zo tomm. Evit just dilhad lec'h ma n'eus ket drusoni pe me oar-me dija an dour tomm zo trawal. Forzh penaos vez gwalc'het dilhad propr. Ya, Ouzhpenn. peurliesañ. Ouzhpenn. N'eus a eo dija gant ar soavon hag ar bicarbonate, an dilhad lous vo, vo propr. Hag achu an abadenn aze? Ba ya, ret vo skuilhañ ba ar bidon, memestra. Allez, met n'eus ket moaien gortoz un tamm muioc'h? Ah, e Marsan an dour oa ket, oa ket mui berv a-walc'h. Mais forzh penaos, sañset omp laoskel da ziazezañ un tammig, hein, memes tra. Me laoskan peurliesañ un nozvezh hag e implijan an dewarlerc'h. Ok, neuze ben ar c'hoazh e vo propr ma t-shirt. Eh ba ya. Skuilhet vo memestra ba, Ya, ba bidon? bidon, ya. Non. Ici. Bah ya, mais bon... Ma vije ur beg aze. Vije kalz Ah Ah bah... Bon, ret eo meskañ mat. Endal e chom bern traoù e foñs. Hop, lakaat tout a-gostez goude. Mod all, a-wechoù pezh zo posupl d'ober ivez zo prientiñ 'barzh ar bidon diouzhtu. Ah ya, préparer tout. Ya, ya. ya Met n'eo ket ken brav. Ur spouen tawachi zo ganit? Ah, n'eus ket. N'eus ket. E ba ran da displegañ dit penaos vez fardet ur spouen tawachi. Ket plijadur. Mat, achu an traoù? Eh ba ya, achu an traoù. Amañ, amañ a-benn ar c'hoar, e vo mat da implijout. Ya. Hag aet teto ul litrad dre vras. Extra, ba aezetoc'h n'eus ket. Kalz marc'hadmatoc'h eo evit pezh vez prenet ba bar gourmarc'hajoù. Ah ya, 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 n'eus tra da wel. Aet dit da c'hoût memestra an aozennañ da lâret eo ar soavon, ar bicarbonate hag ar gwinegr. 'Meus bet evit dek euro ha c'hoazh 'meus prenet ba ur stal bio. Mais marc'hadmatoc'h ma brenez ba ur gourmarc'had. Hag ul litrad a goust dre vras? Ul litrad a goust dre vras 50 centimes. Ah ya. Aet eus gwelet tout ar soavon hag a chom, ar c'hoazh, on eus implijet soavon, mais ar gwinegr hag ar bicarbonate, on eus vit ur bochad litrajoù. Ouais, neus 50. Marc'hadmatoc'h evit an esañs. Hein. Ya. Gwell a rin an walc'hi hein, kentoc'h evit beajiñ. Ba, merci bras dit, Guilherme Florent. Ba, gant plijadur e oa. Hag kenavo ejal, michañs. Kenavo ejal. Kenavo ejal. Kenavo tudou.